channels. Well, tá sé anspéisiúil an méid spéisiú tá a chur sa rince an seannos na leití seo. Agus Sibéal mar agan tusa go hinntaché, ceap me gur tháinig de fesantacht trasna, agus rud atá táhachtach leis an rince an seannos ná mar a bunan agus an rince tradiisiúnta stoi. Ná go bhfuil sé an nána bheith ní scuilte. Agus tá sé táhachtach go dúach persantacht an rinceoir trasna agus rinnetuéis sin. Go maith Fiachna. An bhd atá an ná, tá méid sin rincóirí gaelach a feici agam. Agus bhí mis sé freistal ar scoil an gaelach, agus is stocan ar a bhí mé ág, agus na sin bhog mé an sort sin ceol agus an sort sin dausa. Ach seo an bar dúirt mé an tarna cailíonn áling a tá feici agam a déanamh an dausa, an cinál dausa seo. Agus tá mé chat isteach ar dí ar níag. Agus is rincóir den scoil. Agus a háin sé go mórlam. Go maith Tam. Sibéal be dalta nuad wa seamach Evelyn. Well, come here, Gemini. Vit she ro minnick nor ta bronerm nor ta tag zera chuig rud aigen agus vi anfronerm nor chuichna tú. An rud is tábhachtí faoin rud an tuspántas a chuirtas a suasar an státe sin a dinis tú scéaldam. Hosí tú ví tú chobág, ví tú ciúan, ví tú cúhalach, agus in sin tíarniu hosrud aigen eile, agus faoiar ví tú beagnach dul fian, agus ví sin haar bor. Agus beidir fiúnís móda sin, like beag ceacal mórgad sa rincach. Like the focail atá go seo persantacht, áilecht, taringhacht agus máistracht. Just gur mílemáilta sa sin bhí sé haar bor. Ordhwala a Sibéal. Cinna difriochtaí is múatá idir dansa gaelach agus dansa ar seannos. Is cínte nach bhfuil na láha graimich an teo nar bhíonnta dansa ar seannos. Ceirt faoi Vegas, ceirt i cheapach siad go méid se Hála Vegas measú Sibéal. Mas godorach se seans de Vericánig agus de roiine ar fud an dain an dúch feicáil agus an foiinte sin ón ar tháinig an cinál Riverdance agus an damsa Furimalta agus is maith rud é sean so hort a roiine an dúch sin a chuir I láthair. Well, hahann se lumsa agus leis na Maltaí Bolabos mór go Sibéal Davitt.